Xkomon, ex was wiitz'in, jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere chejunilex. Laa'ex li komon pe'yaal li nokoheeril aran li b'ar wi' wankatqex chiru li hoonal a'in anaqwan. Chiru li kutan ewer xoo'aatinak chirix li ink'a' eeqajunk sa' li junjunq chi junkab'lal. Ut anaqwan naqaj xwotzb'al eerik'in Laa'ex pe'yaal chiqu chiqib'il qib' xb'aan naq jwal anjel ru xwotzb'al chiqu chiqib'il qib' li na'leb' a'in naq moko us ta li tik'ti'ik. Qayehaq wi li b'eelomej naxtik'ti'i li rixaqil, moko us ta. Malaj li ixaqilb'ej naxtik'ti'i li xb'eelom, Moko us aj ta wi', xb'aan naq eb' li alal k'ajolb'ej aj yookeb' xtzolb'al rib'eb'. Wan hoonal naq sa' li junjunq chi junkab'lal laa'o naqil, naqab'i ajwi' pe'yaal li b'arwan li nak'ulman. Wan hoonal naq li b'eelomej naxik chi k'anjelak chi najt, ut nakana li ixaqilb'ej sa' li junkab'lal. Yab'anan ka'ajwi' na'el li b'eelomej, Naxchap xb'e li ixaqilb'ej naxik sa' li b'e. K'aru naxik xb'aanunkil? Ka'ajwi' a'an naxnaw pe'yaal. Ab'anan, k'aru naxyeheb' re li xkok'al? Xxt! Meeye re leepapa b'ar xinkohin. Meeye re leepapa k'aru xinb'aanu. Wi nekeye re, aran teeril wik'in, chan li na'b'ej pe'yaal. A'an moko chaab'il ta a'an. Xb'aan naq yo chi xk'utb'al chiru li ralal xk'ajol li tik'ti'ik. Wank ajwi' hoonal naq li yuwa'b'ej, mare laa'o li yuwa'b'ej, xqak'ameb' li qalal qak'ajol chiqix, mare sa' li qak'anjel, sa' li qatrab'aaj, mare xooko chi b'eek, yal tqaye chi jo'ka'in. Yab'an mare k'aru xqab'aanu chaq, mare k'aru xqaye chaq, ut xoo'eril li qakok'al, k'aru naqaye ajwi' laa'o? Maaye re laamama'. Ut rik'in a'in yooko chi rawb'al rik'ineb' eb' li alal k'ajolb'ej li tik'ti'ik. Jo'kan naq naqaye re laa'ex li na'b'ej yuwa'b'ej sa' lee junkab'lal, moko us ta xk'utb'aleb' chiru li tik'ti'ik eb' li alal k'ajolb'ej. Re naq chaab'il toowanq, re naq sa ajwi' te'wanq eb' a'an, ink'a' tqak'ut li tik'ti'ik chiruheb' xkomon. B'antiox eere.